Piotrek, chciałbym opowiedzieć o tangu, o polskim tangu, a może i o warszawskim tangu. Duży temat. Duży. Cóż to takiego jest i dlaczego jest takie ważne? Jesteś skory? Oczywiście. Tango milonga, tango mych marzeń i snów, niechaj me serce ukołysze. Na międzynarodowym firmamencie ta melodia znana jest jako O Donna Clara. Napisał ją Jerzy Petersburski na zamówienie Andrzeja Własta. Nikt wtedy nie przypuszczał, że to właśnie ta melodia stanie się tangiem wszechczasów i najbardziej popularną polską melodią w ogóle. Tango jako taniec i muzyka jest częścią światowego niematerialnego dziedzictwa kulturalnego ludzkości. Kiedy tango stało się polskie? Począwszy od 30 roku, 4/5 produkcji muzycznej, muzyki lekkiej polskiej to są tango. Niesamowite. Jak ogień poszło, czyli jaka musiała być ogromna potrzeba społeczna wśród słuchaczy. W tangu, w muzyce jest jakiś klucz muzyczny, klucz duchowy. Tango nas bierze. Inne są te tanga nasze polskie w charakterze, w swojej takiej, powiedziałbym, duchowości. Inne od niemieckich, od francuskich. Absolutnie. I co jest charakterystyczne dla polskiego tanga, jednak większość miała tą taką nutę, która miała rozerwać serce. Polskie tanga otrzymywały przydomki odnoszące się do charakteru muzyki bądź tekstu. Na przykład tango cygańskie, tango nostalgiczne, tango miłosne, bohaterskie, dramatyczne, apaszowskie, tango szemrane czy tango pijackie. Co to może znaczyć warszawskie tango? Może ono dotyczyć tanga polskiego oczywiście, które nabrało ewidentnie charakteru właśnie tego, co my mówimy o warszawskości, czyli charakteru stylu. Zostało przefiltrowane w tym przypadku przez styl ulicy Warszawskiej czy Podwórka, z całym uszanowaniem. Czyli tych ludzi, którzy usłyszeli w salonie muzykę, to będzie tango, poszli na ulicę i przetworzyli na swój styl. Styl muzyczny, styl interpretacyjny i językowy. Jeżeli dane polskie tango przeszło taką metamorfozę, funkcjonuje niemalże osobnym swoim własnym życiem, to wtedy to jest tangiem warszawskim. Dla Ciebie chciałem żyć, dla Ciebie też kraść, dla Ciebie walczyć z całym światem. Dla Ciebie, gdy czas przyszedł, zgadzam się paść i chwilę karki przed katem. Tang w Polsce przedwojennej na czarnych, szelakowych płytach wyszły tysiące. Któż mógł przypuszczać, że to właśnie tango nabierze takiego znaczenia, takiej wymowy, ponieważ opowiada o tym wszystkim, co zostało przed wojną, to, co straciliśmy, o tym mieście, które zostało zmiecione z powierzchni ziemi, o ludziach. Tak. Zagramy? Chryzantemy złociste w kryształowym wazonie stoją na fortepianie, kojąc smutek i żal. Ludzie to znają, ludzie to pamiętają. Na pewno dużą zasługą popularyzacji tego jest Orkiestra Uliczna z Chmielny, czyli kapela braci Jaworskich, która to tak pięknie wykonywała codziennie. I jakby powiedzieć, że coś należy grać po warszawsku, to jak to jest po warszawsku? To ciężka sprawa, no wiesz, właśnie. to ciężka sprawa. Musi w tym siedzieć, no. To trzeba czuć i tu. Już roku płynął i drugi mknie, jak dnia pewnego rzuciłeś mnie, a każdy dzień bez ciebie w smutku płynie, w każdej godzinie wspominam cię. Przyszłam dzisiaj tutaj z moją siostrą, dlatego że jako warszawianka od zawsze warszawska kultura była mi bardzo blisko. Cały ten folklor, gwara. Nasi rodzice byli przedwojenni, my powojenni, ale to jest naprawdę, to są wspomnienia. Dlaczego warszawiacy kochają tango? Właściwie nie wiem, no myślę, że po prostu warszawiacy zawsze lubili tańczyć, zawsze lubili dobrą muzykę i po prostu na dancingach, w domach, na przyjęciach, no się cudownie tango tańczy.
te wszystkie tanga apaszowskie, szemrane, opowiadające te wszystkie historie o złodziejach, o miłości. Stachu, ja bym Cię zawsze kochała, ja bym Ci serce oddała. To jest przecież tak piękne. Na pewno to jest Apaszem Stasiek był. Bardzo lubię Warszawo, moja Warszawo. Warszawo, ty moja Warszawo. A dlaczego? Bo to jest związane z tym, co się tu wychowywałem. Cała rodzina od 140 lat, moja rodzina. Warszawo, cudna Warszawo, ty jesteś miastem. To, że odnawiają te piosenki, jest dla mnie po prostu ewenementem i czymś wspaniałym. To jest właśnie to, co najbardziej uderza do mojego warszawskiego serduszka. Nie znajdę lepszej, chociaż szukałbym nie wiem gdzie. Ach, po Warszawo, ja kocham cię.